Ob hnub no kuv tus no zoo li no na. Tus no mas daj rhuv xwb. Tus no yog yuav xob tej zaum kuj ready lawm thiab os. Zoo li muab pov pov peb hnub no zoo li kuj kho zog tuaj thiab. Ces seb lub weekend no puas tau coj mus no ua si na. Tus no 7 pound tawm, siab ntshua thiab. Cov qaib xyoo no ces tsis tau coj mus sim na, muaj plaub tug ntsuag lau xwb ces uas zoo li peb tug yau zog ntawd tsis tshua tau xub qaib heev. Tus no thiaj xub xwb ces tej zaum lub vij no yog muaj tus haum no ces yuav coj mus sim seb ho play li cas. Tus no mas kuv tsis tau sure li thiab rau qhov uas xyov nws tseem yuav play li cas na. Rau qhov muaj 25 percent li 100 nyob rau hauv thiab ces xyov puas tseem yuav ntaus li yus nyiam thiab tiam sis mas hais txog tus qaib ces yeej zoo nraug kawg thiab ntag. Cia seb ho play li cas. Kav taw es tham ma das xwb, tsis muaj dab tsi li kav taw. Zoo li no xwb. Xyov hnub no tus qaib yeej khov kawg na. Qaib uas koj muab pov nws yeej tsis tshua uas txog siav lawm thiab. Tiam sis mas thaum ntaus kiag lawm no ces nws kuj siv nws lub zog nkaus xwb ces tsis tau muab laub li thiab. No no ces tsuas yog coj los pov me ntsis me ntsis xwb kom nws khov xwb. Raws li ntsia tus qaib mas yeej ok thiab tiam sis mas yog thawj zaug ces nyaj 10 nas this rau 15 nas this tej ntawd tej zaum nyaj ok thiab. Sis mas tsis tau paub li, niag qaib no ces xyov nws tseem ntaus tau los tsis tau. No ces qaib, tus qaib mas yeej ua ok thiab ntag. Ces yeej nruj nreem xwb thiab tiam sis mas tsis paub tias ces coj mus ntaus seb ho zoo li cas. Lub video no coj mus sim seb ho play li cas. Txhob tso quav saum ko na. Don't jump. Ob peb hnub no tsis tau thaij ces lam muab niag lau no coj los thaij rau peb saib ua si. Ko taw twb nthaw li no na. Twb yuav ua ntsiav kws thiab tiam sis mas qaib no tej zaum yeej muaj li uas raws kuv nco mas yog dhau thaum lub 3 hlis ntawd lawm sub na. Ces yeej xav muaj li 9 hli, ze 10 hli thiab. Tsis tau muab sim li thiab. Thiab lub vij no seb, yog phooj ywg thiab dab laug los yeej muaj thiab tiam sis mas lub neej no busy dhau lawm, vas xaum vas thiv ces mus ua community work rau kwv tij neej tsa, kev phooj kev ywg. Monday txog Friday ces ho rov qab los ua hauj lwm rau yus tus kheej thiab yus tsev neeg, ces tsis khoom li. Tus qaib no ces tsuas yog nim no tu los kom yus tau saib thiab. Thaum twg yog ho nkees nkees nyob hauv tsev los tau tawm tuaj ntsaus qaib nraum zoov xwb na. Lam thaij rau peb saib ua si hais tias tau muaj ib ob vij no kuv tsis tau thaij qaib lawm thiab ces lam thaij rau peb saib ua si. Qaib no ces should be ready no. Thaij laus li no peb saib xwb na. Ib loj kawg thiab tus no. Tab tom zoo nraug thiab ntag. Ob hnub ntawm kuv tsis tau muab train mas yog zoo li 7 pound 4 7 pound 5 thiab sub kuv nco. Ces ob hnub no tej zaum ib nyuag puv zog tuaj lawm qhov uas tseem nce kawg los ntshe tsuas nyob 7 5 7 6 tej no xwb xyov puas txog thiab. Tiam sis qaib yeej siab ntshua thiab. thiab qaib uas txha yeej ok, cev yeej ceev npawv thiab tus no, duav ntev, caj dab los yeej perfect rau nws. Nws txiv mas ntau haib os tab sis mas tsis paub tias xyov tub puas yuav tsuj txiv tus hneev taw thiab na. Yog tias tsuj txiv tus hneev taw no ces xwm los haib os, underwing blocker thiab los mus khi ces yeej caij kiag caj dab xwb os. Ces yog ntaus tau li txiv no ces yeej ok thiab, yog ntaus tsis tau li txiv no los cia mam xyuas seb ho ua li cas rau. Thaij peb saib li no xwb na, hais tias ntev lawm tsis tau thaij tau ib ob vij no ces thaij me ntsis rau peb saib xwb. Cov no kuv cov me nyuam uas, txhob zov, cov no kuv cov me nyuam uas flat comb thiab uas turtle sun nyob rau hauv na, txiv yog turtle sun ho niam yog flat comb, ob hnub no loj. Ob tug laus, tus nyob puag tim phab ntsa tid thiab tus no yog laus, ho peb tug no yog nkauj. No actually tus, sorry, tus nyob hauv plawv hauv no yog laus thiab tiam sis tus hauv no, tus hauv no thiab tus ntawm no ces uas nkhaus ntiv taw lawm. So kuv cov no loj na, tus niag nyob puag tim no mas muab kaw kaw hauv no xwb ces ntshe txog txij sov kuv muab tshem rau nraud ntshe pees piab los zuav ceg lawm rau qhov tus tim no tsis tshua khov lawm tiam sis txawm li cas los tshuav tus no tus hauv dej no. Cov no yog kuv tso los ua noob xwb no cov no. Tav xwb kuv tso puag thaum lub 9 hli vas thib 28 ntawd, ces txog lub 1 hli 28 no ces muaj 4 hli ntawd. Ces sov nws nyob nws qhov no sov ces mam li muab thau mus rau sab nraud, peb tug laus ob tug nkauj. Ces seb loj seb play tau li cas na. Pab no los kuv yeej cia siab kawg nkaus rau thiab. So tus no mas hopefully tus no tsis zuav ceg na. Tus no ib nyuag siab zog thiab zoo li tau txha zog tiam sis mas nws mus kev no xwb ces xyov nws tseem zoo li cas. Ho tus hauv dej ntawm no mas tus no kuv yeej nyiam kawg, tus no uas body los zoo, ko tw los yeej tsa ntshua. Cia seb ho cov no loj tuaj seb ho zoo li cas. Tiam sis tiag tiag ces cov no yog kuv tso los ua noob xwb kom tau noob los ntawm turtle thiab bloodline thiab kuv tus maum flat comb kuv nqa ntawm kuv yog tij laug los xwb. So cia seb zoo li cas. Hey, let's come back to this guy. Tab tom yuav muab pov no na, es lam thaij peb saib ua si no. Rau qhov ib hnub no ces kuv pheej muab pov me ntsis me ntsis kom nws khov xwb. Ces thaij peb saib no xwb, mam thaij dua rau lwm zaus na.